style. Mi see di style. Hey, hey. I wanna know why. Why'd you get it? Dung smart. Cause mi hot, my youth. Cause mi hot. That's why mi get. What is he talking about? I have no idea what he's talking about. If you're hot, why are you wearing the jacket? Father God help my soul. Pussyhole. What? What mi tell yuh? Dung smart. Dung smart. Parasite. Parasite. Dirty germ. Dirty germ. What mi tell yuh? Eh? Use yuh fucking head, my youth. Okay. You got the jacket. Have you still got the tag on it? Let me ask you a question, my youth. Okay. A yuh name Winston? No, it's Jeffrey. Jeffrey, a yuh fuck mi mother? Did you fuck mi mother, Jeffrey? Penetrate my mother, Jeffrey? So yuh nuh penetrate my mother, and yuh a come ask mi question? A ask big man question. Pussyhole. Yuh nuh know seh mi a Jamaican? Mi a Jamaican too. Brother. Oh, wait. If yuh ask mi no dumb question again, mi a go shoot inna yuh face. Mi a go kill yuh mother. Mi a go kill yuh grandfather. Mi a go kill yuh great-great-grandfather. See mi and Drake? Mi and Drake a best friend, yuh know, brother. Mi, Drake, Kanye West. Know all a big dog dem. Know mi. So mi run di ting, mi run di world.